E Rohingya zat ól bordac gorí no farir, nela diya foijjé de yá. Ín óile koumor bazarot nela dito mone no hoil. Koumor azzu maribólla. Hé? Yá zodi koumor elemdar ókkole endilla gorí, endilla lekéran hoódde óile, añára dec faiyum, añára azadi faiyum, cóhid óiya, cóhid ói zaibou goi. Añára din hote mote lati mutki háir, añára lati mutki tái zaiyum goi. Dec hoóde yían añára suke no diyum. Halot íba ói aiccé dé. Yálla Moge zettó foittékkán jinícor uore kamiyabi loi farer, en hoódde óile duniyaiye taré saport goríbo dé. Kiyé kiyé eçé duniyar kanun buzáiya. Hóde giya, hóde Rohingya sára kessú gorí no faribó, duniyaiye hóde taré no dibó, jenosaid, jenosaid háile hóde Rohingya age aññí yó hoiyí. Duniyair mazé kanun asé, beimainna, beimainna kanun hodún solodde, añára yían añára amol no gorí. Mane, lasottún duniyaiye dóri lati mari decán Mogoré de félaibo. Kiyólla? Rohingyar elemdar ókkol ziín asé, bodmacor fuain ókkol, ín beggín Mogoré saport gorédde. Ehón decór bútore de tabbe nuarer. Zon foti foti Mogor tabbe ói giyé goi. Ínor fuañre Allah táibo, hé koumor fuañre Allah táibo. Táibo no hoó añár bái ainol. Hoó maincé azadi tuáñr. Galor uore beggíne azadi tuáñr de. Itiye saile hoó de aññí azadi tuáñr, utiye saile hoó de aññí azadi tuáñr. Ó ba. Ki hoitó, añár hotá to beci bura, asetta kusetta aizar goi. Hé? Houwa Mog bidecor mazé asé. Houwa Mog. Aziya e Rohingya zat hoó de íba ek górottu ebbe nái en hoilé annis kom ekzon bidecor mazé asé. Ekzon, ekzon. Beci no dóri. Zodi Rohingyar gór hísabe goille gór háin ekzonor dóra foijje. Ei duggur Rohingya bidecor mazé tákiyaré. Azi añára Mogor loi no farir en hoódde óile Allattú engorí sorof óiye, Allattú engorí kiyólla zorurot óiye, añáráre ekbare engorí aré dec loi diya foré, cánti ar kamiyabi diya foré. Hé? Ó Rohingya zati bái ainol, añára hoói zairgói de, zalla kiyé no táke, talla Allah táke. Héen hoói zairgói de, basi fariyum falla anne, Allah uttalla táke de. Allaye zaré tuá, taralla Allah táke de. Fura Rohingya zodi Mogoré tuá óile, to Allaye Mogoré dibo de eri, híyan Allah intezar goró goi. Ki leikké hoó añárar elemdar ókkole? Ín faiyí de deri ór, nala nodi rakí dilam de. Yá hál loi nala diya foredde yá. Kiyé zeb sibi dórór, kiyé fis sibi dórór, kiyé añtten sibi dórór. Hé, ar zonor fiçor giya, ar zonor acá gorór. Añáráre dec libo, dec zin añára, añára dec magir, bisar magir, repatriation magir, hín ki añárar mar nek, ki añárar bóinor nek, añárar ki óiye de? Ó begaret ókkol, Allaye añár theng añáráre diyé de no né, ó begaret Rohingya ókkol, hé? Añár theng to añáráre diyé folla. Añára keéngorí ar zonor muhtáj óir goi, ar zonottún keéngorí hórat magir, hé? Óre dán kúra zaiyaré bóle last message de ruwa. Dibi ya, last message de, zin magor ín dibo, Allaye diyaibo. Háiyaré fir dóñr goró goi, dibo Allaye, doro gorí diya faibo Mog diya giya. Baár decót asó de ine zeb sibi dóro ni, baade kemot asó de zin mastor ókkol asó, tuáñra gal maijjó, dibo Allaye. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe my YouTube channel.